Мин бу Чолбон сурунаалга ыам ыйыгар тахсыбыт Өймөкөөн үрүҥ уонна кыһыл будулҕаныгар диэн ыстатыйам тахсыбыта. Ити ыстатыйабын мин ытык кырдьаҕастар баар эрдэхтэринэ отучча сыллаата оройуонум историятын, былыргытын ыйыталаһан суруйар этим. Ол саҕана суруллубута, хомуллубута. Онон ити Өймөкөөн үрүҥ уонна кыһыл будулҕаныгар диэн темаҕа гражданскай сэрии саҕана 1924 сылтан сүүрбэһиттэ сылларга диэри буолбут кэмнэри суруйбутум. Ол онно ити буолбута 24 95 сыл ааспыт. Үрүҥ кыһыл диэн сэриилэһэр кэмнэригэр ол туһунан суруйбутум. Итиннэ хаамай улахан онтон Эрнис Светис этэрээтин Халыматтан төннөн истэҕинэ итиннэ биһиэхэ Өймөкөөҥҥө тоһуйан өлөртүүллэр. Ол онно кыттыбыт дьоннору кимнээх баалларын уонна өссө ол кэнниттэн сүүрбэһит тыһыллаахха 18 киһини улахан туох да буруйдара суох дьону бандьыыттаабыккыт диэн 18 киһини умаппыттар Индигиркэ. Мин бүгүн үөрэн олоробун. Ол курдук бу Чолбон сурунаал биһиги оттон бары билэр, сүгүрүйэр суруйааччыбыт Аниппадис Иванович Сопрунов Алампа аатынан бириис олохтообут эбит. Ол бириискэ бүгүн тигистим. Иннигинэн бу Чолбон сурунаалга махтанан олоробун. Мин оттон Чолбон сурунаал сурунаалга быйыл икки статьям таҕыста. Ол курдук бастакы статья Никольскайдааҕы кыргыһыы кыттыылааҕа диэн. Бу биһиги нэһилиэкпитигэр олорбут Лидия Гаврильевна Слепцова, Петрова туһунан Таатта баайаҕатыгар кини буоллаҕына бу оруоһуттар Уйбаан Оруоһун диэн киһи кыыһа уонна бу Отоороптор диэн бааллар ону бары билэллэр Слепцовтар ол кинилэр убайдарыгар Слепцов Гаврил Петровичка бу кыыс ийэтэ Майя кэргэн тахсан кэлбит. Ол иһин Баайаҕа олохсуйбуттар. Бу Лидия Гаврильевна соҕотох кыыс Баайаҕа оскуолатыгар үөрэммит. 1920 сыллаахха Дьокуускайдааҕы фельдшерскэй акушерскай оскуоланы бүтэрбит. Оттон Максим Кирович Аммосовы биһиги Саха сирэ бары билэр, киэн туттар киһибит. Кини буолла 1922 сыллаахха Байаантай улууһугар тиийэ сылдьыбыт эбит. Онно Таатта хаһыакка уруккута коммунист хаһыакка икки статья баар. Биирдэстэрэ Уус Тааттаттан хоруйбуттар, биирдэстэрэ Баайаҕаттан хоруйбут. Ол ыстатыйаны буламмын бу кимнээхтэрий, ханна тиийбиттэрий, онно кими көрсүбүттэрий диэн ол дьоннору буламмын кинилэри билэммин ол туһунан ыстатыйа суруйбутум. Мин хүрбэ икки хүрбэ үс сааспыттан бэчээттэммит киһибин. Онуттан литератураҕа киирбит сааһым ол буоллаҕа буолуо. Инньэ гынан балай да өр үлэлээтим уонна үлэм түмүгүн бу юбилейдаах ылбар көрдөрдүм дии саныыбын. Онно күүс-көмө буолбут биир олох этэргэ дылы бастакы хоһооннорбуттан хаҕалаан бэчээттээбит Хотугу сулус Чолбон сурунаал. Бу сурунаалга мин хаҥа хоһооннорум бөлөхтөрө тахсыбыта ааспыт сылга. Ону бу быйыл Чолбон сурунаал бастакы редактора Анимфадис Иванович Софронов Алампа аатынан премия баарын бэккэ билэбин. Быйыл бэһис сылын туттарыллар. Уонна ол премияҕа тиксиэм диэммин оччо эрэҥкэдийбэт этим. Тоҕо диэтэххэ, ото бу премия күүскэ билигин үлэлии иһиллэр дьону хаҥа ааттара биллэн эрэр дьону уонна ааҕааччыга ааҕааччы үөрэ көрсүбүт, таарыйтарбыт айымньылардаах дьону бэлиэтиир курдук диэн өйдөбүллээх этим. Ону уонна бэйэбин оттон саастаах киһи уонна бэйэтэ аатыгар элбэх хин бэлиэтэммит киһи онно киссибэтим буолуо диэн санаан сылдьыбытым. Ону бу соһуччу быйыл бу 22 сыл түмүгүнэн Алампа премиятынан бэлиэтэммиппиттэн сүрдээҕин үөрдүм.